Wid yuɣen tanumi ẓerren-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tikkelt-nni iɛeddan neɣ tikkelt-nni yezrin, neǧǧa-tt s usefru n Ḥasan Aḥris, ad t-id-nesmekti, ad t-id-naru. Nenna-d, yal wa amek i yebɣa tamurt, akken yebɣu deg-s yili. Ma f kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. S lextyar ula d lmut, walit kan wi tettawi, i yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmusni. Wagi nniɣ-d n Ḥasan Aḥris. Yal wa amek i yebɣa tamurt. Yal wa amek i yebɣa tamurt. Amek i yebɣa tamurt. Akken yebɣu deg-s yili. Akken yebɣu deg-s yili. Ma ɣef kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. Ma. Nessenṭeq ma f kra. Ma ɣef kra. Tban-d d tafsut. Tezga ɣef wiyaḍ d cctawi. Tezga ɣef wiyaḍ d cctawi. S lextyar ula d lmut, s lextyar. Ula d lmut. Walit kan wi tettawi. Walit kan. Wi tettawi. I yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmusni. I yimeɣban ara naru, i yimeɣban. Terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmusni. Ur teǧǧi bab n tmusni. Surfet-iyi. Ur teǧǧi bab n tmusni. Yal wa amek i yebɣa tamurt, akken yebɣu deg-s yili. Ma f kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. S lextyar ula d lmut, walit kan wi tettawi, i yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmusni. Neɣ d wagi d asefru n Ḥasan Aḥris di tezlit Layas, di tesfift Tabrat n wul. Ihi, ad nuɣal ɣer temsirt nniḍen, d-nawi awal ɣef temsertit gar da n tnila akked ta amatar udmawan mi ara d-mlilen. Tura, wid izgan ttwalin-d tamsirt, nemmeslay-d yakan ɣef temsertit, belli tettili gar isekkilen yemqaraben deg ususru, neɣ isekkilen yellan maḍi yiwen-nsen deg ususru, kif kif-iten deg usenḍaq, amek i ten-nessenḍaq. Tura ad nawi awal ɣef da n tnila, mi ara d-yemlil netta d ta amatar udmawan. Tikwal amatar udmawan-nni yettruḥu deg usenḍaq neɣ deg ususru, iɣelli. Akka, ad nawi awal ɣef temsertit-agi yellan gar sin isekkilen-agi. Tamsertit Gar. Da. N tnila. Ta. Amatar udmawan. Da n tnila d umatar udmawan. Sin-agi, ad d-uɣaleɣ armi d awal da akked ta, nniɣ-d sɛan yiwen umḍiq n ususru deg yimi. Ma ad mseḍfaren wa deffir wa, asenḍeq-nsen yettesdeẓay. Daymi tikwal ttbeddilen irkelli asusru, neɣ ahat yiwen deg-sen iɣelli, yettruḥu. Ad neddem amedya, mi ara d-nini, llant, mgaradent temnaḍin, amek i ssenḍaqent, axaṭer nniɣ-d asenḍeq, amdan d ilelli ad yessenḍeq akken i s-yehwa ameslay, awi-d kan ur yettbeddil ara anamek. Maca, di tira, ur tettaruḍ ara akken k-yehwa. Ilaq ad taruḍ akken llan ilugan n tira. Ilaq ad tḍefreḍ tira tumrist, meḥsub tira i d-fkan imusnawen n tutlayt. Ihi, amedya, amyag awi, ma ad t-nessefti ɣer wudem wis sin, ad d-nini udem wis sin, asuf, ad d-nini tawiḍ, wagi ma yili d urmir. Tawiḍ. Neɣ ad tawiḍ. Tamsertit-agi nemmeslay-d fell-as yakan. Tawiḍ, ad tawiḍ neɣ ad tawiḍ. Ma d-ikcem dda n tnila, dda-agi i d-immalen tanila, meḥsub tigawt-nni sani truḥ, ma ɣer din neɣ ɣer da, ad d-nini amedya, ad d-tawiḍ. Llant temnaḍin ssenḍaqent-id irkelli akka yella. Ad d-tawiḍ, dda ad d-yenṭeq, ta ad d-yenṭeq. Yella wanda asusru-ines yettruḥu tayagi amezwaru. Ssenḍaqen ad d-tawiḍ. Deg ususru neɣ deg usenḍeq yettruḥu tayagi amezwaru. Ad d-tawiḍ. Wagi ma yili d amatar udmawan n wudem wis sin, d amedya. Ad d-tawiḍ, yettruḥu ta-nni amezwaru. Yili, ɣas iruḥ deg ususru, ɣas ur t-id-tessenḍeqeḍ ara, di tira ilaq ad yili. D tagi i d tira-ines. Dagi, tira-agi ur tṣeḥḥa ara, tella tuccḍa, ur d-tessenḍeqeḍ ara ta, axaṭer d amatar udmawan yesɛa azal-is, d netta i d-yessenɛaten belli tettmeslayeḍ-d ɣef wudem wis sin. Ta akked ḍa. Amedya nniḍen. Amedya nniḍen. Ma yili d amatar udmawan, udem wis tlata, unti. Amedya. Ad d-truḥ. Nettat ad d-truḥ. Llan wid i t-iqqaren deg ususru, ad d-ruḥ. Ad d-ruḥ. Nettat ad d-truḥ. Amek ara nẓer belli d nettat? Di tira, deg ususru, nuɣ tannumi belli ad d-truḥ d nettat ara d-iruḥen. Di tira, anda yella umatar-nni d-issenɛaten belli d nettat, ulac-it. D wagi. Yeɣli deg ususru. D acu? Di tira ilaq ad yeqqim. Deg ususru kan i iruḥ. Ihi tira-agi texṣer. Mi ara d-nini netta, ma d-nettmeslay ɣef wudem wis tlata, amalay, mačči unti, ad d-nini ad iruḥ, ad d-iruḥ. Ad d-iruḥ. Ha-t-an dagi umatar. D-ittmeslayen ɣef netta. Ur yeɣli ara. Acuɣer ur yeɣli ara? Axaṭer iɣri, netta d dda n tnila-agi, mbaɛaden irkelli deg ususru, ulac gar-asen ugur. Yettili wugur gar dda akked ta, axaṭer mqaraben deg ususru. Ula deg yimdanen d wid yemqaraben i yettnaɣen. Nemqaraben nemkerrac, nembaɛad nemwaḥac. Dda-agi akked iɣri-agi mbaɛaden arkelli. Ulac fell-as ugur deg ususru. Mi ara d-yemlil dda akked ta, seg wakken mqaraben, yiwen ilaq ad iruḥ. Tikwal nessenṭaq, llant temnaḍin ssenṭaqent-tt-id, mačči d ugur. Ad d-truḥ. D acu kan, llan wid uf yettaẓay, sseɣlayen-t, ur t-ttaǧǧan ara deg ususru. Ha-tt-an temsertit f ayagi d-newwi awal ass-agi di temsirt-agi. Ad tt-nessegri ihi s usefru nniḍen. Arut, wagi d asefru am wagi d-wwiɣ uqbel ad nebdu tamsirt n Ḥasan Aḥris, d yiwen usefru i t-id-nekkes, d taɣect Layas, di tesfift-nni Tabrat n wul. Arut. Nnan d abrid n liser, yextar wegdud ass-agi. Nnan d abrid n liser, yextar wegdud ass-agi, wi bɣun sseɛd-is yekker, d lweqt ad yefhem tigi. Nnan d abrid n liser, yextar wegdud ass-agi, wi bɣun sseɛd-is yekker, d lweqt ad yefhem tigi. Ad tt-nawi kan d askerker, d acu ara ɣ-d-yeg ma nuli, ad nkemmel kan d akessar, ɣer din i teshel tikli. Nnan d abrid n liser, yextar wegdud ass-agi, wi bɣun sseɛd-is yekker, d lweqt ad yefhem tigi. Ad tt-nawi kan d askerker, d acu ara ɣ-d-yeg ma nuli, ad nkemmel kan d akessar, ɣer din i teshel tikli. Wagi d asefru n Ḥasan Aḥris, i s ad tt-nessegri, s wakka i d-newweḍ ɣer taggara, s yir tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk zeddigen di tudert, ar timlilit.